Inyuma yaho muvuze yuko twashoye ibivu, ku munsi w'ejo urenganye kw'igenekerezo rya 20 twarongeye turashora vya bivu nyene mwe mwita ibivu. Sinzi rero yuko twarose isoko ryo gushora ibivu hanze. Mugabo we Chimamanda ata n'amashuri atatu abanza ya primaire ufise, ukaza kugira ubusesanguzi mu bijanye na za korota cassiterite n'ibindi vyinshi. Urumva hariho ibintu dufata nk'uko umuntu yabivuze avuga ati: "Ah, uyu muntu nyamba atanyuye inzoga nyinshi ashobora kuba yanyoye umwotsi mwinshi." Pacifique si umusirikare, ntabwo azi ivy'igisere ngene bipanze. Erega mwe ntimubone mwe mubabara ngo igitoro kirabuze. Hariho abantu iyo kibuze batambira ku rukuta, hariho abantu iyo kibuze ari wo munezero wabo, hariho abantu igihe idolari riduze nk'ibintu biduze ariyo feelings zabo. Abagwizatunga bo mu Burundi nta bapatriote benshi barimwo. Barondera inyungu zabo. Yes, barondera inyungu zabo. Nico bashira imbere cyane. Ivyo gukunda igihugu no nama ndanababwira ku bijanye n'amakori. Sinkora muri OBR, mugabo je ngerageje kwestima ndazi yuko bajya benshi bafise imitahe myinshi, bajya bagwizatunga bakomeye, hageze kudeklarara badeklarara zéro, kubera ko ata wa mutima, atakarangamutima k'igihugu dufise wakironka kuko kugira ngo tugipartage turonke twese. Usanga uwo muntu w'station arose yaha oncle wiwe, agaha muyomba, agaha iwabo gusa, bagaca baja kidandaza muri marché noir. Yaganawe TV. Ndabaramukije abakunzi ba Yaganawe TV, mwebwe mwese mudukurikirana, nizera ko mumeze neza aho iwanyu. Mu nkundire ndabakengurukire cyane kuba mwarahisemo gukurikirana Yaganawe TV. Ibiganiro tubashikiriza si biza bibasambura, ahubwo ni biza bibubaka, bibaha ubumenyi, bibaha n'umuco muri byinshi bigiye bitandukanye. Mumboye no munsi ndi kumwe n'umupatriote, muca mubona ko tuje kuganira ibijanye na politike, umutekano, ndetse n'umubano w'igihugu n'ibindi, w'igihugu cacu Burundi n'ibindi bihugu byo mu karere. Ni jewe Nina Merveille, ndabaha ikaze rero mu kiganiro cacu. Ico usabwa ni subscribe kuri mushasha kugira ngo ibiganiro vyacu bizobanda bigushikira bikiri bishasha. Amakomantere niho duhurira tukavuga ibigenda neza n'ibitagenda neza n'intererano. Reka nakino umupatriote wacu. Karibu cane. Ndishimye cyane kongera kunyakira kuri Yaganawe TV. Haraheze iminsi mike twari dukoranye ikiganiro, ariko nishimiye kandi kubona mwashoboye kunyiyumvira ko kugira ngo dushobore kugira ivyo tuyazi. Natwe turabakengurukira cyane ariko mwasuye kutwitaba. Mubaho. Nkuko twama dutangura ikiganiro cacu, tuba dushaka kumenya mbega hano mu update Burundi ziba vyacu. ziri trending aha mu Burundi wacu. Na cane cane mbega bwa mbere na mbere kirapanze kimeze gute? Ica mbere, nagira manze shimira Imana mushobora vyose, yo iriko iratuma ibintu mu Burundi biza biroroha buke buke, kuko uko vyari bimeze mu misi iheze siko bimeze ubu. Turiko turabona essence iriko iragwira, abantu bariko bararonka essence. Sinzi yuko nawe uriko urayibona mu mabarabara, nubwo ama embouteillage yo aba menshi ko gusa turabishimira Imana n'igikwa c'Imana. Kandi Imana iyo igira ikora ikintu nuko ica mu bantu. Tunashimira cyane Son Excellence ariko aritanga uko ashoboye, ndetse donc agakora umurango nijoro kugira ngo ashobore kunezereza abatwara mu gihe tuba turi mu bihe vy'amagume nk'ibi. Kenshi aradupromisinga kandi akabidukorera. Rero ni inkuru nziza mu gihugu c'u Burundi kubona agatoro kariko karaboneka neza, bigatuma umuntu ariko aripakiza bimworohera cane. Ni n'inkuru nziza kandi ubutare bumwe benshi bita ibivu, kw'igenekerezo ku munsi w'ejo kw'igenekerezo rya 27 harashoboye harasorwa andi makamyo atari make y'ubutare, kandi twizera yuko feedback izoba nziza, kandi ari ukugira ngo idolari ryongere rije ku giciro cyo hasi, ubona yuko ariryo rituma cyane ibiciro biduga. Ndibaza murabona ko idolari ryakorotse, sinzi yuko mubibona, kandi ni bimwe mu biduha icizere. Idolari ryarakorotse, nubwo umwe ashobora kuza ku isoko bivanye n'amahera akeneye, akaduza idolari. Reka ndabahe témoignage gato. Urya munsi idolari ikoroka gaca riduga. Amakuru nari mfise nuko idolari ryadugije umuntu umwe. Haje umuntu kuri marché avuga ati: "Jewe ndakeneye amadolari angana nkuku." Mu gihe akeneye ari menshi, yaca ategerezwa rero kugira ahantu kuca riduza kugira ngo aronke ayo madolari. Nuko rero vyagenze, abantu benshi baciye bavuga ati ngo hari ugutera ubwoba. No ubutare buriko burashorwa. Chimamanda, sinzi ko twari dukurikirana mwe na ba bantu ze ba Munoho, ba bagabo bafise umunoho w'ubutegetsi, ndavuga ba Pacifique, mwumve ko ubutare buriko burashorwa. Kandi mu minsi tubona feedback, ca gihugu mushaka kubona yuko kiriko kiratokombera, gisha kirurumba, murongera kukibona gishininga, murongera kukibona mu yindi shusho nziza, ishusho itandukanye niyo mwagisizemwo, ishusho itandukanye n'uko mugipresenta mu bihugu vy'amahanga. Rero novuga ko ari ibintu vyiza, ni ibintu vyiza, ni n'ibintu vyo gushimira Imana, kuko turi mu gihe cyo kwishurwa mu Burundi. Turi mu gihe cyo kwishurwa. Sinzi yuko uriko urabona nuko ibintu bitera bikoroka buke buke, amabeyi. Kumbure mu munsi turashobora kubona vyatoye umurongo, ko idolari nyamba rikorotse no munsi, ibintu ntabwo bihita bikoroka directement, iriya imisi haca kugira ngo ibintu bikomeze vyoroha buke buke, kuko ivyo baba bararanguye aba badandaza ntabwo biba birakoroka amabeyi, kubera ko baba bari biranguye ku giciro kiri expensive. Habanza guca iminsi rero kugira ngo ivyo biciro babanze kuja kurangura kuri ya prix imwe nshasha. Abantu ntimwidoge ngo ibintu ntibirakoroka, ntabwo vyohita bikoroka ubwo nyene, kuko birasaba igihe. Sinzi yuko ako tukumvikana ko birasaba igihe, ni ukurindira twihanganye nkuko twamye tubikora, twese tukagira mu murongo umwe, tugashigikira indongozi zacu, kuko nta kidashoboka, tout est possible. Yes, ego, nuko gipanze, imeze neza. Sawa, utubwiye ibintu byinshi, nashaka tubyinjiremo neza kuko wagiye urabica ku mayange. Ku kijanye n'igitoro, ego, turabibona ama embouteillages aba menshi, biboneka yuko n'uwari yarakabitse akamodoka kiwe, akadéplacement kiwe, Ubu bariko yagasokoroye. barazishira mw'ibarabara. Yagasokoroye, n'abipakiza mu Biraborohera. mataxi, turabona yuko ibiciro bisa n'ivyagabanutse. Biriko biramanuka Ni mu cane. gihe umukuru w'igihugu yari yavuze ati ibitoro birahari, ati banse kuza kubitora. Mbega kirya gihe naho vyari vyagenze gute? Burya nagira ndababwire yuko ndanabibutse ko dufise perezida w'umusirikare. Muribuka ivyo yavuze yuko amasitasiyo ashobora kuyabaka akayasiga mu minwe za leta, leta ikazirashiramo ibitoro hama iha abenegihugu. Ninde bari banse kuja kubitora kubera? Ivyo vyarigeze kuba no mu Rwanda. Abafise amasitasiyo baragomba kugumuka mu buryo bene ubwo. Donc baba bafise impamvu nyinshi, baba bafise uburyo budafatika kugira ngo, donc arashobora no kubabara kubera aronse igitoro, kubera igitoro kibonetse ari cinshi, baca umengo nyamba gitanze kwa kundi vyari bimeze ubwa mbere, uca umengo arahomvye, yari yaragutse, bigatuma rero atavyakira neza mu gihe igitoro kibonetse. Erega mwe ntimubone mwe mubabara ngo igitoro kirabuze. Hariho abantu iyo kibuze batambira ku rukuta, hariho abantu iyo kibuze ari wo munezero wabo, hariho abantu igihe idolari riduze canke ibintu biduze ariyo feelings zabo. Rero abo bantu, mu gihe uriko uraganwa ufacilita ibintu, bo birabababaza cane. Perezida yaravuze ati amasitasiyo ndayabaka muravye nabi. Twagiye tubona mu minsi amasitasiyo atangura bashiramwo ibitoro, kumbure bageze ubwoba, birashoboka navyo. Mugabo novuge ko bari bakoze inyifato itari nziza, kuko bitwe ko atari abapatriote. Ico maze kubona kenshi, abagwizatunga bo mu Burundi nta bapatriote benshi barimwo. Barondera inyungu zabo. Yes, barondera inyungu zabo, nico bashira imbere cyane. Ivyo gukunda igihugu no nama ndanababwira ku bijanye n'amakori. Sinkora muri OBR, mugabo je ngerageje kwestima, ndazi yuko bajya benshi bafise imitahe myinshi, bajya bagwiza tunga bakomeye, hageze kudeklara badeklara zéro, kandi aribo bokwinjiriza amamiliyoni menshi OBR. Hama ibintu bikoro mbe bibaza ko ajya amahera ahemba abarimu ava, ayahemba abasirikare ava aba. Mbe murazi yuko abasirikare bacunga umutekano? Si ibintu uvuga ngo bagiye gukora ngo hama vyunguka amafaranga. Urumva bacunze umutekano w'igihugu, si business barungisemo ngo bagiye kugira nte ngo kudandaza ibintu ngo bunguke amafaranga. Oya, abasirikare ntaco binziza kiretse ko bacunga umutekano, co kimwe n'abapolisi bacunga umutekano w'igihugu. Kandi nivyo turabishima, kuko bakoresha ubwitange budasanzwe. None mu gihe utazotanga ikori, twa dufaranga two kubahemba tuzova he? Umva bazokora akazi bishimye. Rero mbona yuko twese twobona ibintu kumwe, tukaba abapatriote. Burya iyo ubaye umupatriote vyose biroroha. Bijya upanika, ugapanika mu mutwe, uhageze kuriha ikori ugaca usanga uriko uradeklarara ubusa, kandi worishe nk'imiliyoni nka 10, ntubura umupatriote. Ego. Tuvuge rero yuko uku kuboneka kw'ibitoro yoba ari ya feedback ya bwa butare duheruka gusohora. Oh, sino hita mvuga ko kuboneka kw'ibitoro ari feedback y'ubutare bwashowe, ariko navyo birashoboka, sindabihariye, navyo birashoboka, kuko erega ibitoro kubura kwavyo, nta munsi imodoka tutazibonye mw'ibarabara. Ibitoro vyaraza bigaherera muri bake, kubera ko ata mutima wo gukundana dufise, kubera ko ata wa mutima, atakarangamutima k'igihugu dufise, uwakironka kuko kugira ngo tugipartage turonke twese. Usanga uwo muntu w'istation arose yaha oncle wiwe, agaha muyomba, agaha abiwabo gusa, bagaca baja kukidandaza muri marché noir, bigatuma igitoro kibura. Ubundi bwo igitoro nubwo cabura gike caraboneka, sivyo? Gike caraboneka, abakirose rero bagahita bakivyazamwo ivyunguka, niko nobivuga. Abadandaza mu maboni biki n'ibindi vyinshi. Nuko rero bundi igitoro kirya caboneka buke buke, yoba ari igihugu abantu bitahuye, yoba ari igihugu kirimo abapatriote benshi, bari gusabikanya tuya duke twabonetse. Mugabo ntavyo bakora. Ya, ni mu gihe twabonye inyuma y'uko dusohoye ubutare hanze, turabona ku mbuga zimwe zimwe zikoreshwa n'abantu navuga ko ari nyankaburundi, bamwe twama tuvuga, bavuga ngo burya twasanze ari ibivu, twasanze ata kintu kirimo. Ego, urakoze cyane, ariko nagira ndababwire, inyuma yaho muvuze yuko twashoye ibivu, ku munsi w'ejo urenganye, ku igerekezo rya 20, twarongeye turashora vya bivu nyene mwe mwita ibivu. Sinzi rero yuko twarose isoko ryo gushora ibivu hanze. Sinzi hanze ko batagira ibivu, mugabo ni jaro bafitiye igihugu, nkuko nabivuze mu ntangamarara. Iyi ni inzigo y'akazikira, no kutanezerererwa no n'iterambere ry'igihugu, niko nobivuga, ca kutanezererwa kuko igihugu comera neza, kigahindura ubuzima bw'abenegihugu benshi. Ukure no kutishimira urugero canke étape turiko turagerako. Ivyo rero kubivuga ntawo babuza, barafise iminwa yabo ni nk'inkoho, nama ndabivuga, bafise iminwa mibi cane. Bafise iminwa mibi cane, bama urumva akazi kabo no guturira gusa, guteranya abenegihugu, bakaja mu nzego, nivyo vyabo, ngira ni navyo baniga, nivyo bigwa mu buri munsi. Muga twebwe nk'Abarundi twamaze kubarabira musi y'amarori. Nta kintu na kimwe bazatubwira ngo tugifatire umwanya ngo twashoye ngo ibivu. Chimamanda rega kiya gihe naramwumvira ngo rega ngo Neva ngo yashoye ibivu, mungo wangu be mwe barabarotse. Niko noca ndababwira, mu gihe ubutare buva ngaha mu Burundi bwamaze gupimwa n'abahinga bavyigiye, mugabo we Chimamanda atana amashuri atatu abanza ya primaire ufise, ukaza kugira ubusesanguzi mu bijanye na za coltan, cassitérite n'ibindi vyinshi. Urumva hariho ibintu dufata nk'uko umuntu yabivuze avuga ati: "Ah, uyu muntu nyamba atanyuye inzoga nyinshi, ashobora kuba yanyoye umwotsi mwinshi." Tukivuga ibiriko biravugwa, hari amakuru ariko aravugwa yuko hari abasirikare b'igihugu c'u Burundi bagiye kurwanira ngaho muri Kongo gufasha, hama bagarutse bishuza agahembo kabo. Leta y'u Burundi ngo ica ibaha igihano co kuzunguruka Uburundi bwose. Mbega ayo makuru yoba ariyo, tuyaronke kuwohe muco? Ah, urakoze cyane kumbaza ico kibazo, ndetse n'ikibazo Abarundi benshi batari bwumva umuntu n'umwe acishura. Ndibaza yuko nzoba ndumbaye uwa mbere yishuye kino kibazo kandi anakibajijwe, ko ni ikibazo catewe urujijo rwinshi, ni ikibazo novuga yuko cababaje abantu benshi bivanye nuko iyo nkuru bariko barayihabwa, sivyo? Kuko uwayanditse cyane yari Pacifique Ninahazwe, sinorinda kumugaruka ko abenshi muramuzi. Niwe yashoboye kwandika ino nkuru, aho yavuze yuko abasirikare b'igihugu cy'u Burundi bafashwe nabi cyane, niyo mvugo yakoresheje, ngo bafashwe nabi ku buryo n'amafaranga bashoboye gukorera bataronka agahembo kayo, ndetse abagerageje kwishyuza ngo mahera bakoreye mu migwano yo muri Kongo canke mu kuja gufasha muri Kongo bahawe igihano. Ndiko ndavuga ivyo yanditse, sindiko ndatera ku musumari mu ntahure. Bahawe igihano cyo kuzunguruka Uburundi bwose n'amaguru, ndetse yaragiye anasigura yuko abasirikare batari bake baba barabihevye. Ndetse agerageza kuzana amajambo novuga yuko kugira ngo yereke Abarundi yuko ari mwiza, ibintu ariko aravuga ahubwo yumviye impuhwe abo basirikare bari mu gihano. Sivyo, sinje kuvuga ko hari abasirikare bari mu gihano, aho yavuga yuko abenshi bari batanguye kubabara no mu maguru kubera ko bijya birato bamara imisi bambaye, uca usanga kenshi biriko bironona amaguru, bigatuma bivanye n'umwanya munini ngo bavyambaye, bigatuma amaguru ariko arononekara. Niko yagiye arabivuga muri rusanga. Ariko uyu Pacifique yabivuze, ndashobora gusubira inyuma nkababwira amateka yiwe gatoyi. Ni umuntu yahoze aba ngaha mu gihugu c'u Burundi, mugabo amaze kugerageza guhirika ubutegetsi bikanka, mu mwaka wa 2015 niho yaca ahungira mu Bubirigi, c'est pas mu Budagi, aho kugeza no masaha ariko ari hariko aravugira ayo mahano. Ariko ico kintu ico nokivuga ko novuga ko ari ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo wambajiye kirakomeye kandi kinasanzwe, ko déjà je ngiye kucishura, sindi umuvugizi wa FDNB, sindi umuvugizi w'igisirikare. Muga nkuko ndavyumva nk'umu analyseur, ndaza kugira ico ndabivuzeko. Icya mbere mumenya, uyu Pacifique abivuze si umusirikare. Uyu Pacifique abivuze nta na rimwe ni ntagoheka mu gucafuza leta y'u Burundi. Murabizi mwese, ntakatagize mu gucafuza leta y'u Burundi. Mugabo ngo ucafuye ntacafurika, ntushobora gucafuza ucafuye, kandi ntushobora guca intege umuntu atagira intege. Ni iki kintu ngiye kugisobanuriramo. Pacifique si umusirikare, ntabwo azi ivy'igisirikare ngene bipanze. Arashobora kuba yarabonye abasirikare bari muri patrouille bisanzwe, akavyita kwa kundi, canke bakabimubwira. Babonye muri patrouille, akavuga ati bimeze uku. Turabona abasirikare kenshi bakorerwa amahugurwa. Mwarumvise abasirikare b'u Burundi bakorewe amahugurwa yo kugira ngo bashobore kuza baragwana za ntambara zikomeye cyane. Mwaravyumvise, kugira bakorere amahugurwa nuko bakora ibizami, nuko bategurwa mu buryo buboneka n'ubutaboneka, akaba umusirikare yuzuye, umusirikare azokora ico bamutumye. Umusirikare arangwa n'iki? Arangwa na discipline. Abasirikare b'igihugu cyacu c'u Burundi, uwovuga ko batagira discipline yoba ari watayifise. Ati gute? Abasirikare b'u Burundi dufise ubuhamya bwinshi, ibihugu bagiye barajamwo kugarura amahoro n'umutekano, za Sudani, za Centrafrica, za Somalia, za Congo. Indero yabo baramaze kutubwira ngene imeze. Abasirikare b'u Burundi si babandi bagiye baza birara mu bakobwa kubatera amata. Ivyo hari ivyo murumva? Ntavyo murumva. Bisigura yuko iyo bafise mission nuko barabana na mission yabajanye. Ico nico ca mbere ndabakundira, bagira na discipline. Uyu Pacifique ariko aravuga ibi, ariko aragerageza kugumura abandi basirikare abo bari mu bikorwa vy'igihugu byo gucunga umutekano, kuko n'abasirikare ibi yavuze nabo babadesi ntavyo bazi. Ibi Pacifique yavuze abasirikare ntavyo bazi, none bo bimenya gute atari ivyo? Ubundi yagenda basobanurira ikijanye n'abasirikare. Hama Pacifique ibi vy'igisirikare ntavyazi pe, ariko nagenda basobanurire ibijanye na gisirikare. Mu gisirikare haraba visite y'abasirikare iyo bitwa groupe mobile. Abasirikare tukababona n'ubumatera bariko baratembera, tukababona wewe bakahaca nk'ahantu atabuzi, ubona bifatiye urugendo. Kubera iki? Nico bise groupe mobile. Bashobora no gutembera Uburundi bwose kugira ngo baze baratembera nyine, barabe situation z'umutekano ko zifasha mu burere bwose. Ibi rero nivyo Pacifique ariko arerekana, ariko arakoresha kugira ngo ashobore kugumura abandi basirikare, bavuge ati nyambara ukuntu natwe tutebevye, ko yaravuze yuko abasirikare benshi muri bo bariko barabiheba, bariko barava mu gisirikare kubera izo mvo. Ivyo ndibaza waravyumvise. Urumva ariko aragerageza yarabonye gutuka perezida, yarabonye igihe agize ivyo novuga yuko yavuze perezida ntagire na reaction, ntagire n'ico abivugako. Yarabonye ko ari nk'imbwa yarisuze mu muyaga. Imbwa yisuze mu muyaga nta muntu umwe yumva ivyo ikoze. Pacifique niko vyagenze, aravuga ati ko vyankiye kwa son excellence, reka rero natake mu nzego z'umutekano nshobore kubatandukanya bamere ukuntu. Narya tuzi yuko ingabo z'u Burundi aribo ba mbere bafatanye mu nda, cyane cyane iyo bari ku mirongo y'urugamba bafatane mu nda. Nta muhutu, nta mututsi, nta mutwa, nta mugufi, nta muremure, nta wirabura, nta w'inzobe, bose bamenya. Cabajanye. Bakagwaniriza umwasi. Hamwe. Nuko rero igisirikare cy'Uburundi cyubatse. Rero Pacifique kubona ariko aragabira bino bitero byo kugira agumura abandi basirikare, mugabo abasirikare b'Uburundi nuko bafise indero. Kandi ibi bintu yavuze, uriko urabisoma uri wa muntu ufise imyumvire nk'iya Pacifique y'ama idéologie, uvuga ati ibi nivyo. Hari ukuntu bajya abagabo nyambara ishetani yabigishije uburyo bandikamo inkuru zikajamwo sentiment, zikajamwo ibigongwe. Umva, nta kuntu na kumwe atogukapta mu nkuru ziwe z'ibinyoma. Urumva rero, kumva yaravuze ngo abasirikare b'igihugu cy'u Burundi kuva kera mu magume ndetse n'inyuma y'amagume, twarabona abasirikare b'u Burundi bariko barafata ingendo utazi iyo bagiye, bariko barigira bisanzwe. None tuvyita ibihano? Kandi urya ivyo mu gisirikare ntavyazi, discipline ya gisirikare ntayazi, amategeko agenga umusirikare ntayazi. Mugabo uno munsi mumumbwirira ati ico gitero swata, urumva? Abamushikira mumbwiriye Pacifique ati ico gitero uri kuragaba mu ngabo z'igihugu, ingabo z'igihugu zifatanye mu nda, swata. Ivyo uri kuravuga ko hari abasirikare baheraniwe baja mu bihano, Pacifique n'ivyo abo basirikare ntavyo bazi, ni ubizi wenyene wabikuye. Pacifique ni shetani ujye bivanye n'ivyo avuga. Nababwiye ko hari umuntu ashobora kuvuga ibintu n'umunwa wiwe akarusha inkoho. Pacifique ni iki? Pacifique ni iki? Ni shetani. Tukiko Ni turavuga. shetani yazanywe na shetani nyene nkuru, yizana ngaha ku butaka bw'u Burundi. Ni shetani urya. Nta jambo ryiza rimuva mu kanwa. Tukiko tura Urumva, avuze ni bombe nyene ituritse. Mugabo bari benshi bari bameze nk'aba Pacifique. Twarumvise ba Hitirere, ba Napoleon, twarumvise ivyihebe vyinshi, ibi terroristes nka Pacifique, ariko vyarafashwe mpiri. Rero na Pacifique nta kwiruka nawe. Nta kwiruka nawe. Tukiriko turavuga Pacifique, turabona neza yuko ntarota yabandona l'idée yuko ashaka ko gufata igihugu. Turabibona mu vy'abagiye avuga, yerekana. Mbega ubona ari igikiyo baje guhindura? Oh, ico coco ni icifuzo, kandi kwifuza ni icaha. Sinzi yuko abantu musoma ibintu vy'ijambo ry'Imana, kwifuza ni iki? Ni icaha. Nama ndababwira, burya Imana itagutwaranije ntuzigera utwara. Uzogwanira ubutegetsi imyaka yawe yose uzomara kw'isi, muga gutwara swata ntuzoshikirwa. Rero kumva Pacifique ngo ariko ngo aragerageza ngo gufata Uburundi, vyaramunaniye. Nyamba atabufashe mu 90 na mu 80 na Pacifique, warahomvye akasigo kanya kawe. Tugerageje ku byo aba ariko aravuga, ubona ari igikiyo baje guhindura? Yoba tugarukaniye amacakubiri, gutemana hagati y'abadasangiye ubwoko, injyane zamaho. Urumva yobaje donc ni vyinshi yobaje guhindura. Sinonda kubigaruka kuko niwakeneye ivyo tubakorera urutonde rw'ivyo Pacifique yobaje guhindura, uzombwira tubifatire umwanya. Tubifatire umwanya. Namaze kuzana na sekuru wiwe na se wiwe, amazina yiwe yose, donc famille yose ndayifise ngaha. Hama nca ndakubwira Pacifique uwo ari we, n'uwakomokako, n'ivyo wakomokako yakoze vyose, nca ndabikubwira. Ntuzoca ubona Pacifique ikintu azoba agizene, azoba atubikiye. Kandi uku kuntu aba agomba gutegura ngo amatambara ngo ayashoremwo abana b'igihugu, none wewe katoza imbere ku mirongo y'urugamba? Nyamba Pacifique ugomba ubutegetsi, wewe kutoza imbere kugomba gushuhura abo bana bo muri ritabara, aba bana b'igihugu bacirondere kazoza, si ugomba gushuhurira ku masasu? Pacifique, jya imbere mu kurasa, duhere kuri wewe tugutobora inda. Pacifique naze duhere kuri Pacifique nye. Nyamba yumva agomba changement, agomba impinduka, ko mushahura abo bana, mushura abo bana, muze turase, duhere kuri mwebwe. No sibo tuzohera. Hari abantu baba bibaza yuko igihugu ari itumbura, nkuko nyine iteka yama bivuga, igihugu bagirane arakigwanira. Rero Pacifique, ureke gushora abo bana. 2015 warabahenze, umaze kubahenda wari wifitiye passeport, wumvise ngo uri mu Bubirigi, ntibamenye niyo waciye. None he mama uragarutse? Basigara barabigwamo bonyene. Basigara barawota. Nagaruke. Mugabo sinzi yuko hariho Domitira Kiramvu. Niwe yigeze kubwira, yahanuye abantu azi Domitira Kibanzo Kiramvu nawe katabaho muri rya myaka. Yarabwiye rujya rwaruka ati: "Burya rero reka ndabacira umugani, burya Pacifique mwebwe muriko murakurikira mwe ntawe muzi. Pacifique muriko murakurikira ntawe muzi." Wamengo bari kumwe muri coalition, mugaye yarababwiye yuko Pacifique bakurikira atobe bazi. Aragerageza kubabwira ububi bwa Pacifique vyose arabibabwira, ati: "None ntimubona ko yabashoye mu ntambara? Vyarangiriye nuko." Nobivuga numva ata vyinshi nobivuga, kumbure ndibaza tuzosubira mu bindi biganiro. Numva ata vyinshi reka noyaga. Dufate yuko ivyo byose ari ibihuha. Reka aravuga ko atari amakuru yizewe. Numu content creator. Okay, ego. Ego. Reka ndagukengurukire cyane kuri byinshi tuganirije. Okay, nawe ndabakengurukiye ku kanya keza mushoboye kuduha kugira ngo dushobore kuyaga namwe ndetse n'abakunzi ba Yaga Nawe TV. Nizera yuko ari akaryo keza, kandi nzokoba ndabagamburukira ko nabandi ndabikora kugira ngo dushobore kuyaga kuri update ziba zihari, haba mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi ndetse no mu karere kose. Merci. Reka duce duhurira muri commentaire, duhanahane ivyiyumviro. Yari na Merveille, tuzosubira ubutaha.